Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Budi Udi. Baik, kali ini saya akan membagikan sebuah tutorial cara penjebakan tikus dengan alat metode lem. Beli lem Indomaret atau Supermart atau Alfamart ya. Bisa juga ke toko-toko. Caranya apa ya? Caranya ikan ayam beli di warung-warung bisa ikan ayam satu ini 5.000. Kemudian ini kita buka dulu. Ini masih sedang baru beli ikan ayam lagi. Kita buka dulu terlebih dahulu lem liap ya. Kita buka dulu lem liap. Masih original guys. Karena apa ya, bulu saya ngebet semalam 2 ya dimakan, kakinya hilang 1 dari telunjuknya hilang. Jadi ya warna emas dulu sama warna emas dua-duanya hilang jadinya. Makanya kayak emosi pakai ini. Jangan lupa ya. Ini saja. Mereknya merek gajah. Gajah. Di ayam. Kayaknya ayam goreng ya, goreng. Belah dulu. Belah. Baunya pegal. Masuk ke sini. Masukin. Ayam goreng. Pakai beliau. Ini caranya buat mancing tikus atau jurus ini kayak punya gua. Kita akan mengusahakan. Kita akan lihat hasilnya. Besok saya video lagi, video setelah penjebakan ada berapa jumlah ya Allah ya. Jangan lupa kalian yang sudah menonton Subscribe, like, subscribe, komen ya di bawah ini. Subscribe gratis. Satu dua. Ini ikan ayam goreng, nasi baru goreng. Beli di rumah makan bilang itu 1. Khusus ini malah 2 makan itu malahan. Sedekah ya. jadi burungnya bagaimana Pak Edi? Alhamdulillah burungnya ya dimakan itu alhamdulillah selamat. Selamat. Cuman kakinya jarinya kotor 1. Kotel Itu 1. sudah berapa lama ketahuan kira-kira Pak Edi? Ini baru di hari tadi ketahuan ya. Jadi solusinya dengan cara seperti ini ya Pak Edi ya? Solusinya dengan ini. Kita akan melakukan jebakan tikus saudara, karena sangat disayangkan sekali Ya. Bulat mas dulu sama pas tuh guys. Kamarnya. Mas, kami mas. Prabowo saudara, Prabowo. Kalau bawain lah. Ayo. Langsung dengan juga tutorial cara kayak besok kita video lagi hasilnya ada berapa ini prosesnya. Jadi proses penjebakannya
Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.